Jesus no hãy hứa nơi sao ani bagi deba borogo no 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 naslerani Jesus no hãy hứa nơi sao ani bagi deba borogo no no naslerani amoki zeborok soi manai bose mthangjana Jisoni saki amaba norong no la sirke sato gui tau kham ya sil sake Jisoni saki amaba norong no la sirke shatog ko khamya sil sake khas rang di tong khang di tamni henba chuk na hawo norong di bagai sakat khati ja Jesus no hãy hứa nơi sao ani bagi beba borogo no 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 naslerani Jesus no hãy hứa nơi sao ani bagi beba borogo no no naslerani Jisoni ni bisingte wana masunsa hawa nogya abot isamang roklaina Jisoni ni bisingte wana masisa hawo nugya abot isamang roklaina sangai nai din tabo ni sakno subrai ni samung ni bagai na ya farkha de Jesus no hãy hứa nơi sao ani bagi beba